Já, við ætlum núna að taka fyrir diffrun á vísisföllum. Það er að segja exponential functions sem eru eitt flokkurinn af þessum grunnföllum sem við erum ofta fást við. Og ég ætla aðeins að skrifa niður hérna hvernig vísisföllin eru og gröfin fyrir þau. Að þessi föll eru þá á forminu að f af x er jafnt og a í veldinu x þar sem talan a er stærri en 0. Og ef við teknum upp graf að þá líta þau þannig út að þau liggja öll í gegnum punktin 0,1 af því að a í 0 það er jafnt og 1 fyrir hvaða a sem vera skal. Nú ef að a-ið er stærri en 1, eins og segjum a-ið veri 2, þá erum við 2 í x-ta, að þá liggur fallið hér í gegn og svo höfum við punktin 1,2 hérna, svona, og þessi punktur er með líka, ef við setjum við mínus 1, tveirjöldinu mínus 1, að það er hálfur sem verður þá hérna og þá lítur fallið einhvern veginn svona út. Ef við tökum þá sem sagt hérna y er jafnt og 2 í veldinu x. Nú ef við í staðinn tökum y er jafnt og hálfur í veldinu x, að þá er hálfur í fyrsta veldi, það er hálfur, en hálfur í mínus fyrsta veldi er einn á móti hálfum sem eru 2. Þannig að þá myndi það fall líta einhvern veginn svona út. Þetta er y er jafnt og hálfur í veldinu x og þetta er þá sem sagt almennt talað að þá er þetta þannig að fallið eða grafið sem ég fæ að það lítur einhvern veginn svona út ef að y er jafnt og a í x-ta, sem er bara a1 í x-ta, þar sem a1 er stærri en 1, en hins vegar að þá lítur þetta einhvern veginn svona út. Ef við erum með y er jafnt og a2 í veldinu x, þar sem að a2 er minni en 1. En formengið af fallinu að það er þá þannig ef ég skrifa það sem bara DM, það er að segja domain hérna, formengið af fallinu F, að það er R, ég get sett inn hvaða tölu sem vera skal, en útkoman sem ég fæ að hún verður alltaf jákvæð. Þannig að ég get skrifað varpmengið hérna af F að það er R plus, bara positífa tölur. Nú, svo höfum við fyrir vísisföllin bara þessar grunnreglur, bara segja veldareglurnar. Og það segja okkur sem sagt að a í veldinu x sinnum a í veldinu y, að það verður þá þannig að ég legg saman veldisvísana, a í veldinu x plus y, og ef ég tek a í veldinu x deilt með a í veldinu y, að þá er þetta a í veldinu x mínus y, svona. Og ef ég tek a í veldinu x og það er allt saman í veldinu y,
að þá fæ ég a í veldinu x sinnum y. Þannig að, við höfum þessar reglur úr að móða. Nú þá skulum við skoða afleiðuna af fallinu a í veldinu x. Skoðum þá sem sagt afleiðuna af x fyrir f af x er jafnt og a í x stað. Nú, það sem við þurfum þá að skoða að það er sem sagt þetta brot hérna f af x plus h mínus f af x deilt með h. Og spurningin er bara hvort að markgildið þessu falli er til þegar að h stefnir á 0. Við erum þá sem sagt að skoða hérna markgildið þegar h stefnir á 0 að þessu og ef fallið á að vera differanlegt þá eru þetta markgildi að vera til. Nú, þá getum við sagt sem svo bara, þetta er þá markgildið af. Og svo setjum við bara inn fallið sjálft, f af x plus h var a í veldinu x plus h og mínus svo a í veldinu x og deilt með h. Nú þá notum við veldareglu á þetta a í veldinu x plus h og þá getum við sagt að það er bara a í veldinu x sinnum a í veldinu h. Er það ekki? Þegar ég reikna það tilbaka hérna að þá fæ ég þetta margfeldi með því að leggja saman veldi sér svona og fá x plus h eins og hér er. Og deilt með h hérna. Og já, a í veldinu x sinnum a í veldinu h og mínus a í veldinu x. Nú þá get ég tekið a í veldinu x út fyrir sviga hérna fyrir ofan. Þannig að þetta væri þá markgildið þegar h stefnir á 0 af a í x-ta og sinnum þá a í veldinu h og mínus 1 sem ég á eftir hérna fyrir ofan og deilt með h. Nú, þá er spurningin bara hvort þetta markgildi er til. A í veldinu x, að það er ekkit háð h-inu, þannig að við getum bara tekið það út fyrir eins og hvernig hann að fasta. Þannig að við fáum hérna a í veldinu x sinnum markgildið þegar að h stefnir á 0 af a í veldinu h og mínus 1 deilt með h. Nú, ég ætla ekki að fara í gegnum beina sönnun á þessu hérna, en það sem hægt er að sýna fram á, að það er það að þetta hérna er jafnt og a í veldinu x og það er hægt að sýna fram á þetta markgildi sem við erum með hérna að það er einfaldlega náttúrulegi logaritminn af grunntölunni a fyrir veldisfallið. Og það er auðvitað hægt í einstökum tilvikum með því að taka tiltekið gildi af a að reikna út bara gildi þar sem h-ið er nær núlli og þá svona staðfestist það að þessi regla sér rétt en við sýnum ekkert fram á hana svona almennt. Nú, en þá er sem sagt komin þessi
regla fyrir því hvernig við diffrum vísisföll og hún segir okkur bara að dtx af I veldinu x að það jafnt og I veldinu x sinnum ln af a. Ok, nú þá getum við tekið hérna bara sem dæmi ef við viljum diffra fallið 2 í veldinu x sem kemur oft í sögu í tölvunarfræðinni að vera með grunntölu 2 að þá það einfallega samkvæmt þessari reglu, það bara 2 í veldinu x og sinnum svo ln af 2. Nú mikilvægasta vísisfallið, það er náttúrulega vísisfallið og við getum skrifað þar niður aðra reglu að afleiðan af e í veldinu x að hún er samkvæmt þessu hérna þá hún e í veldinu x sinnum ln af e en náttúrulega logaritminn af grunntölunni e að hann er 1 þannig við fáum bara út e í x það hérna og þetta er mikilvæg sérstaða sem þetta náttúrulega vísisfall hefur að það þá eina vísisfalli sem þannig að afleiðan svo sama eins og fallið sjálft. Nú, við getum tekið dæmi hérna. Til þess að sjá aðeins hvernig við myndum móta þetta að segjum að við tökum bara hérna við ætlum að diffra e í veldinu mínus x að þá getum við reyndar gert þetta á tvo vegu annars vegar getum við gert þetta með keðjureglunni þar sem við segjum ytra fallið hérna e í einhverju veldi innra fallið fallið mínus x þannig að þegar ég diffra ytra fallið sem exponentiál fallið eða vísisfallið að þá fæ ég það bara óbreytt þannig ég fæ e í veldinu mínus x og sinnum og svo þarf ég að diffra hérna mínus x og það gefur mig mínus 1 þannig ég þá með mínus e í veldinu mínus x hérna og þetta var þá gert með keðjureglu. Nú það sem ég gæti líka gert til þess að finna þetta út að það myndi vera að segja einfallega afleiðan af e í veldinu mínus x það það sama eins og afleiðan af 1 á móti e í veldinu x og svo get ég nota regluna fyrir diffrun og kvóta og þá áttum við fyrst að diffra það sem fyrir ofan, diffra 1, þar kemur út 0 og sinnum nefnarinn ódiffraður og síðan mínus 1 hérna uppi sem teljarinn ódiffraður og sinnum og svo diffrum við nefnarann og fáum bara e í x þá og þetta á móti nefnaranum í öðru veldi þar sé e í x í öðru veldi og þá verður þetta 0 sinnum e í x dettur út
Þannig að við erum bara mínus e í eksta og fyrir neðan e í eksta í öðru veldi. Þá diffrum við bara, þetta á styttum við bara e í eksta. Þannig að við fáum hérna út bara mínus 1 á móti e í eksta. Og það þá það sama við vorum með hérna uppi, mínus e í veldinu, mínus x. Nú, ég ætla þá að láta þetta duga diffrunina sérstaklega á vísisföllunum en þau koma mjög oft í sögu í framhaldinu þannig að þetta er eina af þessum grunnföllum sem við verðum ekki að vinna með. Takk fyrir.